Isa. Ako. Lingkod. Tindog, tarong, ana ba? I-hold ang iniyang kamot, i-hold. Okay, hold. Sige, anak. Pag strong ha. Sige, isa. Sige. 1, 2. Pangusog dong. Sige, 1, 2, 3, go. Bakit ka mo ti Kuya Zion? Ay, hindi! Cheater! Oh, cheater. Usap. One ako, one. Sige, 1. Ikaw. Lingkod. Open na na. Ay, sakit. Sakit. Sige, ulit sa. Wait. Uy. Okay, 1, Dong. 2, 3, go! Wala ka sa pangusog. Pangusog ba pag strong? Pag strong ba? Ito ako, to na. Pag strong ba? Strong. 1, 2, 3, go. Ikaw dong, sige dong. Uy! Wala, mangga! Uy! Kuya. Hindi lang! Winner. Dodong. Winner 1 man mas standing. Usap. 1. man ako! Todo. Sige. Usap. 2-1. 2-1. Zion lamang kay Dodong. Ayun. Mas